Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube saya. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas mengenai produk kesehatan bayi, teman-teman. Nah, akhir-akhir ini kan kita sedang musim hujan ya, teman-teman. Dimana mungkin di keluarga kita, atau itu anak kita, atau adik kita, atau sepupu kita, atau yang penting di mana di anggota keluarga kita ada seorang bayi, ya, seorang bayi di musim hujan seperti ini itu rentan sekali mengalami gangguan kesehatan berupa flu dan batuk ya, teman-teman. Nah, apabila di keluarga kalian ada anak kecil usia 0 sampai 2 tahun dan mengalami batuk, pilek, dan flu, maka kalian bisa menggunakan salah satu produk dari Cesa Baby ini, teman-teman. Kalian bisa lihat ya, ini adalah Cesa Baby Coke, teman-teman. Kalian bisa beli ini di marketplace seperti Shopee, Tokopedia, atau lewat Instagram ya. Nah, produk ini sendiri dijual dengan harga sekitar 35.000 ya, 35.000, dan ini sangat membantu buat teman-teman yang anaknya sedang mengalami gangguan kesehatan seperti flu, batuk, hidung tersumbat, dan susah tidur. Nah, caranya ini kan bentuknya roll on nih, teman-teman. Ini bentuknya roll on ya. Bentuknya roll on, dan ini memberikan efek rasa yang segar di pernapasan dan juga memberikan rasa hangat di badan. Hangat, jadi hangat-hangat dingin gitu, teman-teman. Nah, untuk penggunaannya ini tertulis di kemasannya cara pakainya, yaitu kita cukup oles aja ya, cukup oles di bagian belakang bayi ya, di bagian bayi, kemudian dadanya kalian bisa oles di dada, terus kemudian di pinggir-pinggir lehernya ya. Nah, seperti ini, teman-teman. Dia seneng banget nih kalau diolesin obat ini, Cesa ini, karena memang enak, rasanya seger gitu. Ini hangat-hangat tapi min gitu. Enak banget ya Kak ya, enak kan? Jadi sangat cocok buat bayi. Jadi kita nggak perlu ketika bayi yang ada di keluarga kita itu, entah anak kita atau adik kita tadi mengalami sakit, itu langsung dikasih obat yang kimia itu tidak dianjurkan, sehingga Cesa bisa menjadi solusi buat kita semua untuk mengatasi keluarga kita anak kecil ya, seperti bayi 0 sampai 2 tahun ya, itu bisa menggunakan Cesa Baby Growth yang herbal ini, teman-teman. Oke, teman-teman, bisa dicoba di rumah. Mudah-mudahan video dari saya, review singkat rekomendasi ini bermanfaat ya. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe channel YouTube saya. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. See you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.